En Vive Smart queremos desearte un súper productivo y feliz año nuevo. Si sueñas con lograr más de lo que sí quieres, ser más feliz sobre todas las cosas, aprender a vivir mejor, hagamos de este 2019 el año de construir tu mejor versión. No vivas el mismo año 75 veces y llámalo vivir. Robin Sharma. Te propongo que el 2019 sea tu año de elegir, honrar tu potencial y sueños, esforzarte y disciplinarte mucho más, aprender 7 veces más que los últimos 7 años, confiar más en ti, salir de la zona de confort porque ahí ya sabes, no está todo lo que tu imaginación quiere que lleves a la acción. Haz que este año sucedan cosas increíbles en tu vida. Elige vivir en la mejor salud y bienestar que puedas. Vivir en relaciones llenas de amor e influencia positiva. Vivir cada día más en presente y gratitud. Vivir más construyendo tu futuro que reviviendo tu pasado. Fluir más que sobrevivir. Tu vida por diseño necesita de tu intención, atención y acción. Sus Amaro. Aquí te regalo 3 tips para que hagas de este nuevo año tu año súper productivo y feliz. Primero, ten un sistema de planificación, enfoque y seguimiento. Si ya lo tienes, mejóralo. ¿O qué podrías hacer mejor o diferente? Si no lo tienes, búscalo. En Vive Smart te podemos apoyar. Y prioriza todos los días qué te hará productivo y feliz. 2. Diseña tus hábitos y rituales súper productivos y felices. Eres tus hábitos. ¿Cuáles son tus 5 a 7 hábitos claves de tu vida? ¿Tienes diseñado tus rituales para tus mañanas y atardeceres, tus fines de semana, tu fin e inicio de año, tus aniversarios, tu bienestar? 3. Búscate un mentor y comunidad de apoyo. No estás solo en el mundo, déjate acompañar. Alguien que te guíe, motive y rete. Gente con tu misma visión y que te agregue valor. Rodéate de personas que te inspiren a ser mejor. Vive como si fueras a morir mañana. Aprende como si fueras a vivir para siempre. Mahatma Gandhi. Haz de este año el año donde todo cambió. No permitas que este sea un año más. Atrévete a ser diferente, a vivir para crear la visión que sueñas, a salir del piloto automático, a prepararte mejor para lo que sí quieres, a que la felicidad no sea el destino, sino tu camino. Súper productivo y feliz 2019.